Sabahtan akşama kadar hayvanların önüne biraz su dökeceksin diye girdin, şu zahmete bak. Su taşımaya ayıracağım vakti birkaç sayfa kitap okuyarak geçireceğim. Böylece daha çok bilgi öğrenip daha fazla tefekkür etmiş olacağım. Şimdi de kafayı tavukların neden uçamadığına takmış. Çocuğun hali hiç hal değil. Oğlunuz çağının ve yaşının çok ilerisinde bir zekaya sahip. Sinan'ın kendinden büyük çocukların gittiği medreseye gitmesi lazım, ancak tatmin olur. Bu veledi avluda da gördük hocam. Bununla birlikte mi okuyacağız? Görülmüş iş değil. Bir insan anlamak için çaba harcamayacaksa niye aklı kafasında taşır da kendine yük eder? Hakikatten kaçan köle olur. Kavramaya çalışan tamamlanır. Artık başlıyoruz.